นี่ตุ้มตัวก็เวพันดักนั่งจะต้องมีเดียคอร์เตตุ้มพันการดมประเจกโลแล้วเป็นแกปีนี้นี่ตุ้มก็เปียปอดสิเพรสมิดกังนี้นั่งกอกมาแล้วแกนี่ตุ้มนอนนั่งนี่ตุ้มเทคลงสิแล้วเทบุลทักแล้วให้documentsนี่ตุ้มคลาร์ดักเป็นนักปัจจุบันกังตุ้งบางแกแล้วเหรอแล้วสิผู้อลังลีคอร์เตสุนจิตเดระอลังลีตาหลังเพราหินเป็นจิปดุกabang pulo EPCLC penon BJP tum klem rapet lo la pen pu neliri sangho atum lo rong rup aprang cerap cetu leader side lo ing sangho phangcho hanse la pen ke pu tiso sangho masino nil tum press meet kangni pen ke press meet ke pha alam theke la hello kedam tang nil tum EPCLC along ke klem ahut nil tum penang an khai la pen ke party pangtang nangji la pen ke khaya phan claim nang ji pu akam pen nil tum penang an finance hin la pen ke fundraise hin tum penang an kam charap dun lo la si hala su huda bang ke ilitum central lalong bang ke treasurer ke poisa kirim ki bia bang ke alangli rajen timung lumbajong asisi a president lo la si nil tum rada phan kapachini kang tung bang ke atok anu atumta penangan atum ke penangan nang cerap nang cetu dunlo lasi laswa puthak bang ke nil tum klardak pen nang kapachini kang tung bang ke nil tum EPCLC arisit lahelo lasi nil tum ke epak long phokep do haru do lapen ke asurita do lasi apak tin long tame ke kom nai lo rada tum rong tum han chijor pen dang lok ason bepar ke klem tum ta harosi ke kom kelo lason tak tak si sangti harlong cek pen ke jang thu along an tame la pen ke sakuri ke klem tum ta penangan cerap nang ceto tum pen pini penangan tangka etum cerap long lo lasini tum approve ta do lasi abuk ikdet an nil tum nang paklang ji ke lahai lo arisita abuk ikdet ajak tum ke suri ta dolo apharu ta dolo aphokep ta dolo lason tak thasi no nang tum theklong lo lason tak thasi kedam tang council asor tum ta nang cherap dun lo alangli kopilo sim taro council secretary lo alangli ta 1 lakh atangka nang pilo lazi laso 1 lakh atangka nang ke pia hutame nili alangli phan rajen timung phan arjulo penke alang tum youth atum si endam det pulo aku youth atum pulo rajen timung group tum si endam det pulo amat apoisa bangke pi ke pilo sta apoisa banga theklong le det lo lalo lason tak si aku lottery ata nali tum penangan tum lottery ta nam dun lota haiji stame laso lottery ta kapathu bang pave det lo atangka bang chupang lim chok lo lason tak si calendar ta kedam tang ke calendar apoisa ta poisa chithi rong lo lasi ala ahok pet alam bang ke alang tum jong si khai pen ke party aphan kam claim pute lahai atangka maha pen alang tum ke claim akam bang ke angthek bang paklang thek nangji nonson registration tang ho re-election tang ho la pen ke ason akaprek hala court case tang ho lahai ta paklang thek nangya podlo lasi kedam tang ni li EPCLC a president amai pu ake hai jai kathar phan nili arjulo lahaya phutha te sar ni tumke pinangan tangka mahas tame ni tuma group a team pen ke nangchi rung bomlo pen ke ni tum collection bomlo my meeting a pharmanta nangli long nanglele ma pu o nili long ke nangle kom o pen ke pinangan ke nanglele dat si ki ong pulo sitame ni tumke pinangan a dim bangke approve ta do rajen timung pinangan ka receive nonson ahudak pen 40,000 30,000 nil tum non dak a group aku a team ta do thulang hala collection a team ta do thulang lasi hala tum phan arju putame hala tum ta lason lo mane pinangan collection lo thondam bange rajan phan thondam pathima alang si treasurer lo lasi alang si anuya si poisa chipang lim chokma mate party phan si kapang tang phan ke claim phan party president phan to pale damma pula so inquiry nil tum inquiry lo sita party president mai pu ke hai jai ka tharalong poisa tangka ledam de sikiong rason pulote alangli
innovate si ba alang li risang ho pen atim pen si lahai atangka maha bangke chupang lim derlo pusi nil tum pudamji son tak thak si appeal letters son bangke nangli tumta technology lason ke jok organization tumta dolo lasi laso appeal letter ta nil tum non son tea garden ba cement factory ba oil india company lason thak thak si nil tum pidam det pen ke latum ke na pupe athema alang tum kom hek pustame nang pilo sta lahai atangka ta nona phiong nil tum rat asai ke klema phan bange klem wang ve det lo son si theklong lo lasi nil tum ke dam tang ta nil tum la so alam pin porlo audit do nangji pulo si audit ki do tum phan masi audit do mala tum phan si audit do rongi puanta ningje lo rajan timung tuma tim bangke lason pulote alang le tum ke party aphan ke claim ahok pet kali la tum ke just for alang tum poklana pen ke amethang nije jungjunga phansi alang tum ka matha pusi nil tum pudamji athema nangli tum theklong lo lahai ke ne tum chubai kali lo lahai ke nangli tum theklong lo aja ke page 25 ta dolo 25 pute 2500 lanan collection lo aja ke langlo yo 19000 lanan 23000 lanan a receipt lo nitum mane e phongphong collection 40000 lanan ta dolo sinon bang ne tum pudamji bang ke ne tum jasimet pujami ke rajan timung alangli treasurer por alang si responsible bang ke chi anang po lasi party aphan ka pangtang kalidar lo lasi party aphan corruption si claim rong lo lasi nil tum ke non press meet ki do bang ke lahelo ne tum jasimet bang ke rad aphan paklang tum bang ke dam tang nil tum son son party ka chunghon khai longri ka chunghon tum ta do pegi lasi hala tum ta non bang ke lunang nelo lasi la tum bang ke non ako ison bang ke non penangan rong ruba tum ta chini lo je la so paisa tangka ke ni tum ka chirung dun thablo pusinon bang ke warsai ko molo la tum kirung kire ke phan ke lasi non ke bang ji election ta alang le tum bang ke angtan pen si tangka ke wan ji lasi angtan pen tangka ke wan pustame angtang pen tangka ke wan pulote alang tum tangka ke joy ke pipelo akaprek state pen same konat pen same alang tum bang ke tangka thema rong ru ke alang tum ke laso fundraise donation bang ke avedet lo lasi non alang tumbang ke akaprek long same lamdon pen kachingki pen same tangka wan po laso pen si alang tumbang ke non next politics ta pathupo lason thak thak si ke dam tang bang ke India Alliance do nang pulo India block pulo laso hustame kache ton te ajoine si do thek det lo lasi non bang aku laso apu thak ta alang tumbang ke do thui pu stame dak district committee pen local committee Congress no ASDC na dak ching wai si central ba Rahul Gandhi ba Gaurav Gangoi hala tum pen si ching ki istame alang tum non ta aku koson ne alang tum kaningje bangke alliance doi pu lasi kwan ne ahok he bangke e tum rat tum ba chininang po lase jong si ahok pote alang tum dak district committee long si e tum thek long nangji lalo lasi non ne tum bangke rat atum le pang sai na rajan timung alangli party dotik kwan si claim ma rat aphan chong thui kidam tang bangge nili phanang pulo je personal dam juilo pustame lake personal kali ini tum rat phan claim lo nili son thak anu kapre tum hanta 5 lakh 3 lakh 4 lakh puka chong thui do anu achal MP ne MLA ne hampi hotel long ta alang phanta 18 lakhs ne kwan ne lakhs ne ajo convince that pene chong thui der lo son thak si anut kapre atum phanta ado amen mane nili mane amene pudam de lo lasi alang bangla son si claim rong lo son thom alang ke party amen pen alang business amen pen alang religious amen pen la son thom pen si munit phana kapal lutiti lasi munit tumbange ludunang nelo alang longke pusi nili ado phanta chuning re la so media hoi pen ke lumba jong angkang pustame nile tum hala fundraise pu alam jong si wanglo pute as a whole Karbi Anglong ILA pen itum chingwai po chingsai po an ka central tum pangdak po jenang tum son claim moi pu pola sila so teng bangke ni kachini dam teng te a homostitin ILA tin ta la so akam bang claim alang tum ko mat to claim ne chini ne stamela tum claim athema hala so bangke ni tum phanlen nang pa claim mane nang pa claim vi kali ang di fuel aided kali la si angton Karbi is West Karbi Anglong se pa claim lo lake ala kaprek ali to kirung ne banke kuma phanto pidam ne kwan ang deng to atum sai claim ne labang ne tum chine tame non ne tum
di fuel along bangke ni tum cetek dam long lo la so akam bangke ke claim a kokpet e claim kali la poisa le lote dak masih jut kok po akam e claim kle dar lo asap su claim po la pene program fan nonson 100 long pasta me 20 pidun po bad baki ke paklang kle lo la son si claim rong fuel am kang long tum kilung hut kon bak emon le la fuel ke ne tum ke pudam dat pute a mai pi nonson a program the pulote hala receipt nang ke isu dun ta ong mucho titi te hala sud bang pulote ni tum e phong phong si mane ke kom nai lo mane lak ni lak thom ke mane irui irui niang bong ke rung dat titi nason yat lo nasi at mane ciklu yoni yon thom pen a program do de program the mega nonson 1,000 10 20,000 amuni chetongi pendal son pote ni tum fan advance 2-3 months pen nang pen khat po la soteng pen nang isu pulote ni tum hala soteng pote 3-4 lakhs anta collection dat titi kami normal te akidam tang arjulo la si president ki hai phanta arjulo jai ka thar phan si nililong ke lahaya tangka ke nang lele pusi ki pulo la si la soteng pote rajen pen ke alang tim la tum si cheperi deng lo la tum ko pito claim ne lan chot lo la si nil tum approve do la si ako jong si nangji pote hala ni tum ki claim rapet dam rapet atum penan ta chingrum pe nil tum point to point I hem dak hilo kirung panta ni tum paklang mun lo lalo